Dia 13 di maart ta Dia Mundial di Rion. Ta e dia unda tur hende ta para rato keto y reflexiona e importancia di rion pa nos curpa. E ta filtra tur dia 180 liter di sanger sacando tur materia malo for di e curpa. Rion tambe ta importante pa e control di presion percurando cu e curpa tin un bon balance di awa y salo. Den varios aspecto rion sigur ta un organo importante y p'esey mester cuid'e bon. Riba e fecha di awe, nos a kombersá ku un enfermera ku tin mas di 30 aña den e ramo i ta kompartí ku nos algun informashon. Lamentablemente profesional ta comparti cu nos cu e porcentahe di pashent cu complicacion di riñon ta hopi halto na Aruba. Nos ta un poblacion chikito, nos tin mi ke sa casi 80 80 pashent cu ta riba dialyse caba, anto si bo wak esey en comparacion cu un public un poblacion di 100,000, un tiki mas cu 100,000 e ta hopi. Dos tercera di nos pashentnan ta diabetico, nan ta sufri di sucu halto, tin bia tin di nan tin presion halto of e tin of nan tin un combinacion di e dosnan, ke men e ta hopi halto. Dus si bo wak esey e ta bisa bo hopi di bo lifestyle, con salud bo ta bo ta biba. Berdad e por ta heredero pero hopi biaha door di un lifestyle robes nos ta end up a bira un pashent di dialyse door ku nos a bira diabetiko of nos a bira un pashent ku preshon halto i nos no ta kuid'é. Hopi bia nos no ta kuid'é. Tin hende ta kuid'é i tòg e, bo sa, e ta bai asina leu, pero hopi bia bo por kuid'é of asta prevenié si bo hasi bo kontrolnan i si bo hasi loke dòkter bisa bo. Algun tips ta, bebe suficiente awa, haci ehercicio, cu otro palabra hiba un bida mas saludabel. Y hopi importante, controla bo sucu y presion cu regularidad. Vooral si bo tin un hende den bo famia cu tin e malesa di sucu of di hiper di hipertension of un hende cu ta dialisa, bay haci un control. Pasobra esai ta primordial pasobra hopi bia hende ta bay den denial of nan ta procrastina. Nan ta bisa bo sa kico? No. Mihó bo face it, anto bo deal ku nele, ku bo keda atras warda, anto bo bira malu. Pasobra una bes dòkter bisa bo ku bo funshon di rion no ta traha, e ta lat kaba. Banda di control ta bon pa busca informacion cerca bo dokter. E cantidad di pashent ta keda un preocupacion riba nos isla. E ta hopi alarmante na Aruba ku nos tin tantu pashènt. Nos tin asta serka nos so ku ta IMSAN ta 35 pashènt ta riba pre-dialise fase, es desir nan ta bai dialisá un di e dianan aki. Ke men e ta hopi alarmante. Hospital tin aun mas. Dus e ta algu pa e públiko konsientisá nan mes riba esaki, e no mester bira asina leu. Djis kontrolá. Asina leu ta nifiká yega na un punto ku mester di tratamentu. Un otro tratamentu por ta tambe transplante, pero esei ta tuma un proseso ku bo tin ku hasi algun tèstnan ku un donor, por ta bo famia òf amiga whatever, pero e ta kos e ta tuma un par di tempu promé ku bo yega enanan. Bo por hasié tambe promé ku bo yega bira un dialisa pashènt si bo ta na tempu. P'esei mi ta bisa bai kontrolá pa bo por ta na tempu, pasobra hopi kos por wòrdu hasí promé ku bo mester bai end up riba dialise. I si akaso bo bai dòkter i lamentablemente ta lat, no spanta. Mihor enfrentá e situashon i ta aktivo. Konhuntamente ku bo dòkter bo por traha riba un plan. Sigui e plan tumando e remedinan i sigui e rekomendashonnan. Esaki por retrasá òf tin kaso te asta prevení malesa insufisiensia renal króniko.